moi, c'était une motivation. Tē tītau nei au i teie tōroʻa nō tōʻu oraraʻa ananahi. Et pour mon parcours à venir. Mai iā Wendy Tegaripa, 110 rātou i roto i te tōroʻa mūtoʻi turu nā te hau, rātou i roto i te faʻaineineraʻa i te haʻapaʻariraʻa, tē atoʻa mai ra tātou i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa i te faʻaʻohiparaʻa i te mau haʻapiʻiraʻa i orahia mai rātou. Te tōroʻa Rautea Manu Meri, tā tātou atoʻa e haʻafaufaʻa mai te ipo, 6 matahiti o Luc Basset i roto i teie tōroʻa, ʻua roaʻa atoʻa tāna fetiʻa ʻauro, nō te maitaʻi hoʻi ia o tāna meri. Haere tātou i Pīraʻe i te tahua tinihau, ʻua iritihia te heiva Ana Hiroepa, hope i te 10 nō te ʻāvaʻe Novema, heivaraʻa nā te nūnaʻa nō Rurutu, Raʻivavae, Tupuaʻi, Rimatara, e Orapa. Tā tātou ʻapi tūʻaro nō te pō i Faʻaʻā, teie hoʻi e Tapito-rima, ʻaito nō Pōrīnetia, mau māʻona nō Tahiti e te mau motu o tei ʻāmui atu. Haere atoʻa tātou i Fareʻute, 20 pupu tataʻu nō te mau tūʻaro tāpupu e toru taʻata. I Fatauʻa, 25 motoraʻa tairani i tāpaʻohia, hau hoʻi te ʻaito i teie ʻāvaʻe Tītema. Nō teie pō, tā tātou manihini e fāriʻi mai, Lulu Maʻi ʻŌtuʻi, mono peretiteni teie o te tōmite Hawaiki Nui Vaʻa. Rā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, iritiraʻa i tā tātou nei veʻa Tahiti, te tauraʻa ia, mai roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva, nō te ua paʻari te tuhaʻa pae mā, ua paʻari o te topa i nā pō nei e te fenua, nō te tuhaʻa hoʻi ia nō Tupuaʻi, ua paʻari, e ʻere ʻa tahi nei a Tupuaʻi, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. I muri aʻe i te vero ua i te poʻipoʻi, i nā pō nei te ua paʻari ʻati aʻe te fenua Tupuaʻi. Matahiti 2015, ʻua topa atoʻa na te ua paʻari. Nōʻu nei, e nehenehe e parau ē, nōʻu nei, ʻa tahi roa, ʻaita roa i teie ʻohipa i te tupuraʻa i niʻa i te fenua Tupuaʻi nei. E ʻite ʻore, e ʻite ʻore, nō tātou paha tauiraʻa o te tau i teie mahana, te mea i mua aʻe nei ʻo mātou ra, e haʻamata paʻi te tau toʻetoʻe i te ʻāvaʻe nō Mē. E te ʻono e te hopeʻa ʻātete ʻua faʻaea. I teie mahana, ʻaita. ʻUa haere roa mai te toʻetoʻe i tā tātou i teie nei te pō, tei roto tātou i te ʻāvaʻe Noema. E te toʻetoʻe noa ra. Te ahu, te haumi e te vero tāmau, tā te puʻe ata e hōroʻa mai, te ua paʻari ia, ua paʻari o tei topa atoʻa na i Rapa, i te matahiti i maʻiri. Terā, vaiiho tātou ia tuhaʻa pae mā, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, hiʻo mai na tātou teie pō e faʻaineinehia e te mau mūtoʻi ia te hau tōroʻa hoʻi ra e mauhia nei e rātou, 206 rahiraʻa o rātou, 110 mau mūtoʻi turu, ʻia ʻore hoʻi rātou ʻia hahi i niʻa i te vāhi e tonohia atu rātou nō te ʻohiparaʻa, ei vāhi faʻaineineraʻa, faʻaineineraʻa pāpū, tā tātou ā e hiʻo atoʻa mai. Te paeraʻa teie o te hepetoma faʻaineineraʻa Wendy e tōna mau hoa, e mau mūtoʻi turu anaʻe teie nā te hau. Maha ʻāvaʻe teie faʻaineineraʻa, nā te nuʻu faʻehau tō Wendy haʻamataraʻa ō mai i roto i te tau haʻapiʻipiʻiraʻa e haʻapaʻariraʻa. De pouvoir aider les personnes qui sont dans le ʻO vau i tītau ai i teie tōroʻa nō te pārururaʻa ia i te taʻata i ʻō nei, e ʻaore rā nā te mau aroa. Tōʻu tiʻaraʻa atoʻa e faʻaroʻo i tō rātou manaʻo. Tē vai ra e hoa e ʻita atoʻa e faʻaroʻo mai, e maoti te tāpaʻo i niʻa i tōʻu ʻahu, ʻimi au e ʻia tupu te tiʻaturiraʻa ʻo vau e teie taʻata. On garde bien le dos le long du pontet. Te roaraʻa e maha ʻāvaʻe, haʻapiʻihia rātou i te pārururaʻa ia rātou, e te taʻata. Haʻapiʻi atoʻahia rā i te faʻaʻohipa i te mau mauhaʻa nō te ārairaʻa i te mau huehueraʻa, mā te ʻore e haʻamoʻehia i te ture. E nō te tītau i teie mau tōroʻa, e ʻere i te mea hōroʻa noa. Nō te tītauraʻa i te tiʻaraʻa mūtoʻi turu a te hau, tē vai ra te hiʻopoʻaraʻa i te pae o te pāpaʻi e te parauparauraʻa. Tē vai atoʻa ra te tahuʻa mānava nō te hiʻo i te huru o te mūtoʻi i te pae o tōna mānava, ʻia ʻore ʻoia ʻia hahi nā roto i tōna huru, ʻia tupu noa atu hōʻē fifi. E nō te mea ē, e mau tōroʻa faufaʻa teie, ʻeiaha nō te faʻahuehue, e faʻatupu ra i te hau. ʻUa haʻamau tā mātou i te hōʻē piha fāriʻiraʻa i te mau tino e hinaʻaro nei i te faʻaʻite i tō rātou nei fifi, e ʻaore rā, e parauparau i te tahuʻa mānava. 20 te hapa mau mūtoʻi e faʻaineine nei te mau mūtoʻi turu a te hau. Muri mai teie puʻe tau faʻaineineraʻa i niʻa i te tahua ʻohiparaʻa. Nā te mūtoʻi pāpū i niʻa i teie tōroʻa rātou e arataʻi. Aux armes, citoyens, formez Terā mai, faʻaea noa tātou i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete nei, tē tāmau noa ra te ʻoire i te topetope i te ʻāmaʻa tumu rāʻau, tanuhia nā te hiti purōmu i teie poʻipoʻi nei, mau ʻāmaʻa rāʻau marumaru ia o teie nei aroā Dumont d'Urville, tei topetopehia ʻia ʻore ia te taʻata ʻia fifi ā, tuhaʻa o tei ravehia, e vānaʻa Mathieu Gauthier, hiʻoraʻa i te mau tumu rāʻau o tei pē, ʻamuhia e te manumanu. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te manu tāvana mātāmua nō Papeʻete, Paul Maʻiʻo Tuʻi, uiuihia atu e tō tātou nā papaʻi veʻa Merete Ato, Thomas Chabrol. E ʻaita mātou tāpū nō te tumu rāʻau mai tō mātou hinaʻaro. Tē vai ra te hiʻopoʻaraʻa, ʻua faʻaue mātou i te ʻaivānaʻa, ʻua faʻaʻite mai ʻōna, terā tumu rāʻau, nehenehe ʻōna e marua noa. Te reira ia tā mātou tāpū. Teie taime, mai te ʻōmuaraʻa mai, e iva tumu rāʻau rarahi tā mātou tāpū, e iva. E tē vai ra paha e pae e ono toe e tāpū faʻahou ia, ʻia au tāna faʻaueraʻa. Tē feruri ra mātou, e aha te mau tumu e tano, e mono mai te mau tumu rāʻau rarahi, e ʻere terā tumu rāʻau e nehenehe e haere roa i niʻa, e mau tumu rāʻau rā, nehenehe ʻōna e hōroʻa te marumaru, e nehenehe te taʻata e haere nā raro, e ʻita tupu mai te fifi. Terā rā, tē vai ra te fenua e faʻataʻahia, nō te tanuraʻa i terā mau tumu rāʻau. Vaiiho tātou ia Papeʻete, haere tātou i ʻĀrue, ono matahiti ʻo Luc Bassin i te tōroʻa Rautea Manu Meri, ʻua roaʻa iāna teie fetiʻa ʻauro nō tāna hoa ia Meri Te Maitaʻi, hōʻē ʻāfata i te haʻamataraʻa i teie mahana nei, hauriʻi i te 20 ʻāfata manu hāmani meri, Merete Ato e ʻo Thomas Chabrol. I teie mahana, tei roto tātou i te faʻaʻapu a te Rautea Manu Meri Luc Bassin i ʻĀrue. Tōna taʻaʻēraʻa, e paraparau ʻōna i tāna mau manu meri mai te taʻata ra te huru. Oh les fifis, bonjour. Bonjour les fifis. On est sur un lotissement. Tei niʻa tātou i te hōʻē tātuhaʻaraʻa fenua, ʻua rau te tiare i faʻatupuhia nei i ʻō nei. ʻAita e faʻaʻapu nā pihaʻi iho atu, ʻaita atoʻa ia e rāʻau tīnai manumanu. ʻAita te mara ʻamu nā hitiʻa o te rā, topa anaʻe te ua nā mahina, vāhi ruru maitaʻi teie nō te mau manu meri. Parfait. ʻA ono matahiti i teie nei, ʻua hinaʻaro ʻo Luc e hoʻi i roto i te ʻohipa faʻaʻapu manu meri mai tōna mau tupuna. Nōna, e ʻohipa faufaʻa te meri, ʻo tāna ia faʻahiahia nei. Mea faufaʻa roa te mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai te mau Rautea Manu Meri. E piti taime tōʻu haʻapiʻiraʻahia, ʻa haere noa ai au i te haʻapiʻiraʻa, haere atoʻa te faʻaʻohiparaʻa i te ʻite ʻāpī. Hōʻē ʻāfata i te haʻamataraʻa, e 22 i teie nei. ʻAita, faʻahiahia roa nōʻu. Noa atu te tāpaʻopaʻo noa ra ʻoia i roto i te puta, tē faʻaʻohipa atoʻa nei ʻoia i te rāveʻa roro uira nō tāna ʻohipa faʻaʻapu. Et je suis un apiculteur connecté. Et donc dessus, E taʻata haehaʻa teie Rautea Manu Meri. I teie matahiti, 53 noa kiro tāna i roaʻa. I te tataʻuraʻa meri monamona roa aʻe nō te fenua nei, ʻo ʻōna tei haru te tiʻaraʻa mātāmua. E ʻere te fetiʻa ʻauro te faʻahopeʻa o tāʻu e tītau nei. Te haʻamataraʻa noa teie. I teie nei, e tāpeʻa i teie tiʻaraʻa. Mea tano e faʻaʻohipa pinepine i te mau haʻapiʻiraʻa, ʻia riro ei rautea mau. ʻEita te fetiʻa e faʻaiti i te ʻaravihi. E taʻahiraʻa ʻāvae teie, nō te haere atu ai i mua. La motivation pour la suite. I muri i te tataʻuraʻa, ʻua haʻapāpū ʻōna i tōna tiʻaraʻa Rautea Manu Meri. Tāna ʻōpuaraʻa, haʻapiʻi i te uʻi ʻāpī i te faʻatura e i te pāruru i te mau manu meri. 100 kiro, terā tā Luc e tītau nei i te matahiti i muri. Tāʻu e hinaʻaro ra, ʻia ora vau i te ʻohipa tāpū meri. E nehenehe ia vau e faʻaea noa e tāʻu mau meri, e ora ai tāʻu faʻaʻapu, e e hoʻo atu ai tāʻu meri. ʻA taʻa ʻē noa atu te meri, tē hāmani nei ʻo Luc i te vine taparatamo e te maiʻa, ʻaore rā te raparapa. ʻUa haʻapoupouhia ʻoia e te raʻatira tūtū Thierry Marx. Terā, haere mai ra tātou i te pae o te tūʻaro, hoʻi tātou ʻa fāriʻi mai i te mono peretiteni, tiʻaʻau nei teie nei huiraʻa i te matahiti nei, te 31raʻa o teie nei huiraʻa a tō Raro Mataʻi, ʻua tupu ia i te hepetoma haerehia mai tātou mahana toru ra. Huahine Raʻiātea, Raʻiātea Tahaʻa, Tahaʻa Popora, ʻaito nō teie matahiti, Team ʻŌpete, tiʻaraʻa piti, Air Tahiti Shell Vaʻa i te tiʻaraʻa toru, Havaiki Nui Vaʻa teie atoʻa ia huiraʻa ʻaere, faʻataʻahia nā te mau tamariʻi, taiete, ʻoire, tāʻatiraʻa, huma mero, nā reira atoʻa te mau Amazon. Tā tātou ia e fāriʻi nei tā tātou manihini i teie nei pō, mono peretiteni, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i teie nei pō. Pūʻohuraʻa i te Havaiki Nui nā tātou, huiraʻa nehenehe mau, huiraʻa ruperupe mau. E nehenehe parau e huiraʻa ruperupe mau, e huiraʻa nehenehe e te faʻahiahia atoʻa. Tae noa atu ia tātou hiʻo te nūmera e te faito o te mau feiā hoe. ʻUa maraʻa, maraʻa pāpū maitaʻi. Maraʻa te faito nā ʻoutou tāua i te parau, ʻumeʻume te mau hoeraʻa nā mahana e toru. ʻAita hoʻi, mātau noa na tātou tiʻaraʻa haere na mai terā tuhaʻa mātāmua, terā hoʻi pupu e hope noa atu. Teie matahiti, maraʻa te faito. ʻUa tahu i hue nei ra, ʻaita i pāpū, ʻaita iho ā pāpū, ʻo vai te ʻaito e tae roa atu i te taime hopeʻa. Teie matahiti nei i roto atoʻa i teie nei hoeraʻa tā tātou i ora mai na, mai te mātarohia ʻua haʻapūai hoʻi ʻoutou te ārairaʻa, ʻia ʻore te fifi ʻia tupu, taime hoeraʻa i niʻa i te moana, mā te haʻamau hoʻi i terā mau rāveʻa ārairaʻa, ʻua tupu maitaʻi te reira tuhaʻa i teie matahiti ia? Nehenehe parau, ʻua tupu maitaʻi, nō te mea ʻua haʻapaʻari atoʻa mai mātou i te mau feiā ārai, ʻia rahi riʻi, e tae noa atu i te mau taote ʻo tei ʻāmui mai, mai tauturu teie nei ʻohipa tā tātou. Te hoeraʻa tā tātou, e maha mahana, te mea, ʻāmui atoʻa mai tāua i teie nei hoeraʻa ʻaere, ʻoia mau. Tāua, te mau tamariʻi, tā tātou hoʻi ia feiā ʻāpī noa ananahi i roto i te parau o te vaʻa, te mau tāʻatiraʻa, te mau huma, mau taiete, te mau ʻoire. ʻOhie ʻoutou i te faʻanahoraʻa i terā hoeraʻa, inanahi nei? E teie nei parau e mea ʻōhie noa, e ʻua ʻimi mātou i te rāveʻa ʻia nahonaho. Teie nei ʻua pāpū ia mātou e, i inanahi ra, ʻaita mātou i rāveʻa mai i te faʻaroʻo, e te nūmera a te poti. E haʻamaitaʻi mai e te reira vāhi. Nō te mea, ʻua ʻimi atoʻa mātou e te tahi rāveʻa ʻia fānaʻo e te mau feiā ʻāpī, tae noa atu i te mau huma atoʻa, te tahi moni rē hau atu ā, nā roto i te faʻanahoraʻa a te mau raʻa hōtēra ʻo tē pūpū atoʻa mai te moni nā te mau raʻa feiā ʻāpī. Parau na tāua te hoeraʻa Hawaiki Nui Vaʻa, ʻaore rā te parau o te vaʻa, tei hea te vairaʻa o terā ʻōpuaraʻa tā tātou, te parau o te vaʻa, i roto i terā hoeraʻa heiva o te tūʻaro nui o te ao nei? Te faʻanahoraʻa, tē faʻanahohia mai ra, e tupu te tahi fārereiraʻa, i te hopeʻa matahiti e te fenua Monaco, i te ʻoire nō Monaco, tae te taime e 18 te peretiteni o te nō Muraʻa Hoa, te tāpura ʻohipa i tupu i reira. Tāpaʻo faʻaʻite, tē ʻanaʻanatae mai ra terā mau hau rarahi, terā vaʻa tā tātou, terā hoeraʻa, ʻaore rā tei roto terā manaʻo e, e haere i terā fetiʻa ʻauro nō terā tuhaʻa o te tūʻaro. Faʻaitoito. Te parau ra ia rātou e faʻaitoito, ʻa rave terā tuhaʻa ʻia tae tātou i terā faito. Peretiteni, uiraʻa hopeʻa roa ia ʻoe, nō teie matahiti i muri nei i roto i terā hoeraʻa Hawaiki Nui, e aha te vāhi haʻamaitaʻi atu ā, ʻia ruperupe atu ā te ʻohiparaʻa? Nō teie nei taime, i te ʻoe nei faʻaʻite atu e aha te mea ʻāpī tā mātou e faʻanaho atu. ʻAita te tōmite e ruru atu ra nō te tuatāpapa te ʻohipa i tupu, tae noa atu i mau faʻanahoraʻa i muri nei. Mono Peretiteni, māuruuru maitaʻi te ʻāmuiraʻa mai. ʻOia. Faʻaitoito i roto i te ʻohiparaʻa. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru te fārereiraʻa mai. Terā mai. I roto ā tātou i tā tātou nei tūʻaro, mau tūʻaro hoʻi ʻo tē tupu i teie nei hopeʻa hepetoma nei, hiʻo mai tātou i te moto Tairane, nā reira atoʻa te CrossFit, e te moto te pae hoʻi o te tapito rima. Terā mai te mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai ʻUreanu Tefau, e ʻo Andy Abb. I roto i te hōtēra te pupu o te tapito rima i te faʻanahoraʻa i tāna tataʻuraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, taʻa ʻē atu i te mau māʻona nō Tahiti i teie haereraʻa, ʻua ʻāmui atoʻa mai tō Raʻivavae, Raʻiātea ʻo Popora, tītiʻaraʻa teie i te mau ʻaito nō te tapito rima nō Farāni 2025. Parau ui ʻāpī ʻo aro mai rātou, nō te mea, ʻua ʻite rātou te ʻūʻana ra te tūʻaro. E mea au roa nā rātou te tūʻaro tapito rima. Nō te mea, tē vai ra te tahi mau taʻata, manaʻo nā rātou e ʻite rātou e pūai o tō terā tūʻaro. Nō muri iho roa rātou i terā, tē vai ra tō rātou pūai o tō terā tūʻaro. Hōroʻa atoʻa te ʻaito nō Farāni, Aymeric Pradin, te tahi mau faʻaineineraʻa, te 12 nō Tītema, e tupu ā hōʻē tataʻuraʻa. 20 rahiraʻa mau pupu nō te God Throwdown i Fareʻute, horohoro te huti taura atoʻa ra i niʻa i te mātini, mea ʻē te mau tūʻaro i roto i te fare, toru taʻata i te pupu hōʻē, piti tāne hōʻē vahine, te pupu Only God tē manuia mai, tāna tano te tīteti manureva. I Fatauʻa, ʻua faʻanaho Top Fight Boxing Club nō Tahiti i tāna tataʻuraʻa nā te feiā ʻāpī, 25 fārereiraʻa tāpaʻohia. Tāpeʻa noa mai tātou nā tataʻuraʻa e piti upoʻotiʻahia i Tīmaʻarupa. Keanu Ina, Tuheiava Teriipaia. ʻĀvaʻe Titema, Te ʻAito Nui. ʻA roto Te ʻAito Nui, te mau taureʻareʻa e matara mai. ʻO rātou paʻi te māʻiti, niʻa hoʻi rā te faito amateur. ʻO rātou paʻi te māʻiti e ʻohihia. Nō te mea nā rāpae, terā nā te faito e anihia, ʻaita e rahi rā amateur nā e haere atu e mau faito, piri atu paʻi terā faito ʻaravihi, professionnel, parau nā e nā tō te reo farāni. Te reira tā mātou faʻaineine ra. Tataʻuraʻa tārinahia i te 14 nō Titema, i Fataua. Terā mai, haere atoʻa ra tātou i roto i te ʻoire nō Pīraʻe i te tahua tinihau nō teie heiva nā Hiro e pae, iritihia nā roto i te taʻahiraʻa vaʻu mahana teie heiva, tuhaʻa o te ʻori, parau atoʻa ra o te rimaʻī, ʻa Papura ʻahuru atu Merete atu e Thomas Chabrol. Rātou tei tae mai i teie tāpati avatea nō te iritiraʻa i te hepetoma faʻataʻahia nō te taʻamotu Tuhaʻa Pae. ʻUa ʻahu mai te tuhaʻa tātaʻitahi, te ʻahu taʻa e purapura maitaʻi, e tō rātou taupoʻo. E mea ʻanaʻanatae roa, e mea au nāku, e teie mau fārereiraʻa. Mea faufaʻa roa nō te mau feiā ʻāpī, ʻia ʻite rātou ē, tē vai ra tōna hiroʻa, tōna hiroʻa tumu, tāna peu tumu, tāna māʻa. Te mea faufaʻa, ʻia ʻore tā tātou mau peu tumu ʻia morohi, ʻia vai noa ʻōna e ʻatau noa atu. 90 tō Raʻivavae tei ʻāmui mai e tō rātou ʻahu purapura. I te hiʻoraʻa a te tōmite taurua, ʻua hau i te 3000 nō rāpae i Tahiti. ʻAita te rahiraʻa e paraparau nei i te reo ʻāiʻa. Mea tano ʻia hōroʻahia tā mātou peu tumu, tō mātou hiroʻa tumu, i roto i tā mātou mau tamariʻi. Nō terā atoʻa, terā mau tuhaʻa pae faʻaʻere te fenua, ʻaita te peu tumu o te fenua. Te manuia, manuia, haere marū noa, ne nous n'ennuyons pas. Haere marū noa. I te pae o te feiā rimaʻī, ʻua faʻataʻa maitaʻi te tāʻatiraʻa o nā Hiro e pae i te mau vāhi nō nā tuhaʻa e pae. Tei raro aʻe ʻo Marcel Matemoko i te fare faʻataʻahia nō Rimatara. Tē vai atoʻa tō Rimatara e ora nei i Tahiti. I ʻō nei vau fārerei i tōʻu mau fētiʻi pauroa, tō te mau motuʻa, i roto i te ʻohipa o te rimaʻī. ʻUa nuʻu te tau i mua i teie nei, tē haere mai ra te feiā ʻāpī, tē morohi ra mātou, tē tiʻa mai ra te feiā ʻāpī, terā ia tāʻu. Te rahiraʻa o te mau tamariʻi nei, tamariʻi feiā ʻāpī nei. Nō reira, tā mātou ia tautoʻoraʻa, ʻia noho rātou i te faʻanahoraʻa o te ʻohipa o te oraraʻa, nō rātou nō ananahi. ʻEiaha nō te monihia, mea nehenehe rā e ora te oraraʻa ʻutuāfare. Ananahi hora 9 i te poʻipoʻi, nā tō Raʻivavae e iriti i te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa. I te pō, ʻāruʻi ʻoriraʻa, nā tō Rapa ia. Terā mai, i niʻa i teie tumu parau hope roa atoʻa teie veʻa nā tātou faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō te hopeʻa hepetoma nei, roto maʻa te miti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Rarahu Mahaʻa, ananahi pō, te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī, nā Juliano Tautu, i niʻa rā i teie taurua hīmene, tei tupu nei nā pō nei, i te tuhaʻa mahina tātou e taʻa ʻē atu ai, poroʻi maitaʻi tātou parahi. ʻIa ora. Applaudissez là, allez.